Amigas y amigos del canal, agroengenharia.social. Tomando en consideración que el día está muy húmedo hoy, nublado, ya llovió, promete continuar lloviendo, yo decidí que ya que estoy con la vaca y el queijo en la mano, hacer unas bruchetas. Y tomando en consideración también que yo ya tengo, está en el final, mas ya tengo alho pronto para sobrepasar, de aquel que yo ya. Ya mostré para ustedes cómo pueden guardar. Bate en un mixer, coloca aceite y fica pronto para cualquier ocasión. Sin precisar colocar conservantes, ni sal ni nada. Solo aceite y óleo. Entonces, yo voy a pasar un poquito de ese alho en los panes. Ya fiz o pré-aquecimento da máquina a 180 graus durante 3 minutos. Agora vou proceder a colocar um pouco do rotatouille que eu acabei de fazer. Uma sugerência: eu gosto de colocar sempre que faço este tipo de antipastos, eu sempre gosto de colocar um pouquinho de vinagre. Assim fiz, logo que saiu da air fryer o rotatouille, eu coloquei, ainda quente, no bowl, né? Coloquei um pouco de vinagre, misturei bem, porque ao meu ver dá levanta um pouco o sabor, e é uma sugerência apenas. Se vocês quiserem, podem experimentar. Queijo encima, vamos tirar la máquina. Programo él para trabajar durante 4 minutos a 180 grados. Voy a preparar un otro bus. Ya pasé algo. Si ustedes desearen, pueden cortar o medio. Esa brucheta puede ser elaborada con tomate, con cebolla, con queso, con pimentón, alho. Aí depende da criatividade de vocês. Tem inúmeras formas de fazer. Apenas estou dando uma sugerência e uma ideia para quem não tinha passado pela cabeça que é possível fazer bruxeta na air fryer. Já fica sabendo e é mais uma opção de aproveitamento em seus hogares com essa máquina. Ya estamos llegando a los 4 minutos. Voy a colocar más un. Ustedes pueden ver aquí, con certeza, un delicioso crostini. Pueden colocar encima orégano, si así desearen. Muy fácil de preparar un crostini. Si gustaron la materia, solicito su like, compartir, experimenten.